E, ni bula. Bula vinaka ragone. Toso tale tiko na noda tukuni ena siga Moniti nikua, e. Sa oti qo na 5 ena 10 na miniti, na ika12 ni siga ni vula o June, vula i Werewere. E? Laveliga ko kila tiko na nona vula vakaviti. E? Vinaka mo ni kila tiko nomuni vula vakaviti. Gauna qo sa da kila tiko ga na vula vakavavalagi, e? June. E? E tiko na noda vula vakaviti makawa, koya ka bibi meda kila. E? Qo na nodra vula era dau vakayagataka na noda qase ena gauna makawa sara. E, vakabula tiko vei kemuni na sema tiko mai nikua. Ileti e Dokonivalu, dou bula vinaka, bula vinaka Mereti Tagicaki Verata. Vakabula tale tiko ga vei Ganilau Noa. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi oqo. Toso tiko ga na noda tukuni ena veimacawa, ena noda na gole tiko ena vanua vakaturaga o Vanua Levu, ena vualiku kei Viti, e. Da marau ni da rawa ni da talanoa se da tukuni, ena da suka lesu tale tu ena so na gauna makawa, me da rogoca so na italanoa, e? Talanoa, so beka na itukuni da rawa ni kaya, eda rawa ni da na wasea vata nikua, e? Ni bula vinaka ragone, Laveliga ko lai vuli nikua? Vinaka, vinaka vakalevu, e, vei kemuni na gone o ni lai vuli, vinaka vakalevu na makutu tiko na vuli, ka bibi na vuli ragone, e, ni na vuli dua na ka vinaka, da levu na ka da lai vulica koronivuli, vaka tale ga kina na ka era nuitaka na noda itubutubu. E, vei keda, ni da na vuli vakaukauwa ena dua na gauna mai muri, eda na tutaki keda ga vakataki keda. Da sega ni vakararavi tiko vei dua, sega ni vakararavi vei ta, se vei na, se vakararavi vei kuku, vakararavi vei tua, se upu, o sa na tu sara tu ga ena nomu kaukauwa sara ga vakataki iko, na nodra veisusu o ta vata kei na, e, me rawa ni ko na ravata kina na nomu bula. E, ia nikua eda na gade tiko kina ena tikina o cei, o cei na nomu tiko na tikina eda na vulica nikua, Laveliga? Laveliga, ko kila na tikina cava eda na gade kina nikua? Kevaka o kila, biuta rawa mai na vanua oqo i ra qo, na vanua, na tikina eda na gade kina. E? Ka bibi meda na kila tiko. Ia, ni ko sa na biuta tiko mai, kevaka biuta mai o ta o na, se o biuta mai na yaca ni tikina, eda na rogoca mada qo e dua na sere. E, na sere qo sa da dau rogoca wasoma tiko, qo ena vakadinadina ni vanua eda na gade tiko kina nikua. E? Vakabula sara tiko yani vei kemuni na sema tiko mai Vanua Levu ena siga nikua, vinaka vakalevu na nomuni vakarogo tiko mai, dou bula vinaka na sema tiko mai Labasa, vakabula sara tiko vei qasenivuli Mere Buli Savasava, meu sa bula re, Radini, vinaka vakalevu na nomuni dau veitokoni tiko mai na porokaramu vinaka oqo. E, qo na porokaramu ga ni vuli, levu na ka eda na vulica kina. E, vinaka vakalevu sara na vakarogo tiko mai. Kevaka e dua e so na nona taro, ni qai biuta mai na noqu chat i ra qo, rawa ni da veitalanoa kina. E, ni biuta mai na tikina cava mada eda na gade tiko kina nikua. Da na rogoca mada na sere qo, Siga Damu a Vanua. Sa rogorogo vinaka dina na nodratou lagasere tiko ya na matasere ni koro vakaturaga o Nasekula mai Labasa, na yasana o Macuata. Da vakavinavinaka tale ga vei rau na turaga erau vola na sere oqo, Sevanaia Rokadua kei Tevita Nalawa. E rogorogo vinaka dina na sere oya, Siga Damu a Vanua. Eda na gade tiko ena yasana vakaturaga o Macuata ena siga vinaka nikua, na veimama tu beka ga ni aua na noda talanoa ragone. Macawa sa oti eda gade tiko kina ena dua na tikina e volekata tiko na tikina eda na gade tiko kina nikua. Cei kila na tikina eda na gade kina na macawa sa oti? Sa sauma mai na taro o Suji Koroi, vinaka vakalevu, sa sauma mai koya na taro o Namuka. Nikua eda na gade i Namuka. O cei kila na tikina eda gade kina na macawa sa oti? Na macawa sa oti, bula vinaka, bula vinaka, meu sa bula re, Sinati Waqavou, totoka na sema tiko mai Okaladi, vinaka vakalevu kemudou na sema tiko mai Niusiladi, kia ora. Vakabula tale tiko ga vei Wainiqolo Veretayaco, Kelera yani, Launiu, kei Maria Vueti Maiwai. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vakabula tale tiko ga vei na marama tuakaqu, Marica Nalaide. Bula vinaka ma, vinaka vakalevu na sema tiko mai vei iratou na wekada na sema tiko mai Visama, mai Tailevu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Io, macawa sa oti, eda gade tiko kina na tikina o Nadogo. Nuitaka ni o ni nanuma tiko na tikina eda gade kina maca sa oti. Au na vakaraitaka tale tiko nikua so na mape, meda rawa ni da kila tiko na jokarafi ni vanua e Viti, vakauasivi na vanua mai Vanua Levu, na veitikina eso eda gade tiko kina, e. Totoka vakaoti na noda wasea tiko so na itukutuku, so na itukuni vei kemuni ragone, vinaka vakalevu vei kemuni na vakarorogo tiko mai nikua. Toso voleka sara mai vei na yasa ni telefoni, ni da na rogoca so na italanoa. Talanoa makawa. Ia qo na veitikina mai Vanua Levu eda sa lesuva oti. Mai na yabaki sa oti. Eda gole na tikina o Bua, Cikobia, Cakaudrove, Tama, Dogotuki, Koroalau, Kubulau, Labasa, Laucala, Lekutu, Macuata, o Mali. Macawa sa oti eda gade tiko i Nadogo, nikua eda sa na gade sara na tikina o Namuka. Kevaka ko rogoca tiko mai na yaca ni veitikina kece qo, era vakamuria tiko na matanivola vakaviti, alphabetical order. Tekivu mai vei na Ba, Bua, qo sa da yaco qo ena Na. Sa da lako i Nadogo, Namuka. Na. Da marautaka sara ni levu sara na ka da vulica, kevaka o se bera ni rogoca so na noqu itukuni ena veiyasana tale eso, veitikina tale eso, ni gole ena noqu YouTube channel, Talanoa with Doctor T, kerekere vei Na vata kei Ta me rau subscribe ena noqu YouTube channel, Talanoa with Doctor T, ni gole ga na YouTube, ni vola kina Talanoa with Doctor T, na lako cake mai na noqu taqa ni veva, o ni na raica sara kina na veivideo so au sa wasea oti yani ena veimacawa kei na vula sa oti. Ia, se bera ni da gole yani na noda gole yani ki Namuka, eda na raica mada eso na itukutuku me baleti Macuata. Macuata, e 114 na veikorokoro taucoko sara. 114. Tamani binibini koro. 14 province, 14 villages. E Macuata. Laveliga ke gone ni Macuata? Vinaka, vinaka vakalevu na sema mai nikua. Qo dua na ka bibi na noda kila so na itukutuku vaka oqo. Kevaka o gone ni Macuata, donu mo kila na itukutuku vaqo. Qo sa rawa ni vola sara nomu ivola, 114 na veikorokoro e Macuata. E 12 na tikina. 12 na tikina. Tikina, sa vola tiko yani qo, tikina e Macuata. Dua na ka qo, 12 na tikina, e? Ia, mai na fika au raica na mona livaliva, au raica kina ni 2017, e 65,983 na iwiliwili ni o ira na wekada era tiko ena yasana o Macuata, e, qo ra wili ena gauna ni wili lewe ni vanua, na census ra gone, e. Ka bibi meda kila ya, matai, kei na tauni o Labasa, ena 1996, e rauta ni 24,187 na lewe ni vanua era vakaitikotiko e Labasa. Na biu tale ga ni ke na wiliwili ni lewe ni vanua, 24,187 mai Labasa. Lewe ni vanua e Labasa. Qo na fika mai na 1996. E dua na ka bibi vei kemuni na taura tiko na jokaravi se na history, i koronivuli, qo sa na itukutuku rawa ni o ni da kila vata, e. Na iwiliwili, sa qai tiko na iwiliwili taucoko ni vanua taucoko, e Macuata taucoko, Macuata raraba, 65,000. So 65,983. 983 na udolu na lewe ni vanua e Macuata. E? Ena 2017, qo na gauna ni wili lewe ni vanua. 2017. E, qo dua na ka bibi ra gone, kevaka o taura jokaravi tiko, 65,983 na lewe ni vanua e Macuata. E, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Bula vinaka Naitasaki Veitogavi, vinaka vakalevu na sema mai. Malakai Tadulala, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai. Na yakavi vinaka nikua kei Lagilagi Drauna, bula vinaka marama naita, totoka na nomuni veitokoni tiko mai ena yakavi nikua. Nikua da na gade tiko kina ki Namuka. Ia, ya na itukutuku raraba me baleti Macuata, oti sa da na qai raica yani so na kena itukutuku matailalai ena tikina o Namuka. Sega ni macala so na gone Namuka ra vakarorogo tiko mai qo, laveliga ke gone ni Namuka. O, raica vinaka, e? Tikina o Namuka, eda na wilika tale ga nikua na veimataqali koro, yaca ni koro, e? Ia se bera mada ya, eda na raica mada ni qo na yavusa era kune mai Namuka. Ia, da raica mada na mape, e tiko mada i vei o Namuka. Qo na mape au vakasokumuna mai, me da rawa ni da raica e vei mada na vanua e tiko kina o Namuka, kevaka o na gade dua na siga mo gade i Vanua Levu, ko sa raica kila, o, Doctor T koya vakaraitaka tiko mai na mape kei Namuka. Qo na vanua tiko kina o Namuka. Qo, raica sara qo. Qo, sa raica na mape kei Vanua Levu. Qo na mape qo taleitaka ni wasei tani tiko kina o Cakaudrove, wasei tani tiko kina o Bua, wasei tani tale ga kina o Macuata. Kevaka o raica qo na vanua qo, raica qo Namuka, qo na tikina o Namuka. Rau veivolekati toka kei na tikina o Dogotuki. Oti ga ya sa tarava sara yani o Udu. Ke o levu vei kemuni na kila tiko na vanua na Udu Point, Udu Point, qo toka sara i cake qo, io Namuka toka mai vakalailai ra. Na macawa sa oti, eda gade tiko kina i Nadogo. Eda gade tiko kina i Nadogo, da marau ni levu sara na ka da mai vulica me baleta na tikina o Nadogo. Lelevu sara era vakabula tiko mai Nadogo ena macawa sa oti, au vakavinavinaka vei ira na veiwekani era sema tiko mai, au marautaka sara vakalevu ni rawa ni da mai veikilai ena ivatavata oqo. Vinaka vakalevu sara vei iratou na cauravou, goneyalewa, so tale ga na turaga era sema tiko mai ena nodra marautaka so na itukutuku eda mai veiwasei tiko kina, e? Qo na veiwasei ga ni noda veivakararamataki. E? Qo na Jokaravi kei Vanua Levu. Ia, kemuni sa kila tiko na tauni levu o Labasa qo. Eda na raica tiko kina nikua, eda na gade tiko kina dua na yanuyanu o Druadrua. Eda raica tiko na macawa sa oti, e levu toka na yanuyanu era ciri tiko qo i wai. Tiko na yanuyanu o Kia, yanuyanu o Mali, e? Ia, nikua eda na gade sara gona kina yanuyanu o Druadrua. Kevaka tiko so na gone ni Druadrua, era se bera tiko ni ra sema mai, ni kacivi ira mai me ra sema mai, me da gade mada kina, da talanoa mada, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai nikua. Qo e dua na mape, vosota ni sega soti ni matata, io marautaka na tabana qo eratou vakaraitaka sara ga na yanuyanu o Druadrua eda na gade tiko kina nikua. O Druadrua toka qo. Eratou mai vakadidike na veika ni veika vakavolivoliti keda. Na kena maroroi na noda veikau, na ika, na manumanu, ko na ka ya e gadrevi keda meda na maroroya, e. Ia, macawa sa oti eda tiko kina i na yanuyanu o Kavewa. E? Laveliga ke gone ni Kavewa, ragone? Se o Kuku mai Kavewa? Naka. Naka vakalevu, raica sa raica qo so na liga, sa laveliga. Naka vakalevu, raica na macawa sa oti eda gade tiko kina ya. Raica qo, Kavewa qo. E? Keda sa da lesu oti mai Mali, Mali toka qo. E? Ia nikua, eda na gade sara kina i Druadrua, Druadrua toka qo. E? Eda qai raica qo na levu ni veiyanuyanu era ciri toka e wai. Dina ni Vanua Levu dua na yanuyanu vaitamera, raica qo. E? Toka qo Viti Levu, matai ni yanuyanu levu i Viti, sa qai tiko na kena ikarua o Vanua Levu, katolu o Taveuni, kena ikava o Kadavu. Na vanua au cavutu mai kina, e? Kevaka o ni taroga tiko, o Doctor T ko marama ni vei? Au marama ni Kadavu. Vinaka vakalevu vei kemuni na gone ni vakarorogo tiko mai, ke o ni gone ni Kadavu, ni na wawa sara na yabaki mai qo, eda na qai talanoataka so na itukuni mai Kadavu, e? Se ratou liu mada na wekadatou mai Vanua Levu. Okay. Qo tale, qo dua na mape, au taleitaka vakalevu na mape qo, ni volai tiko kina sara ga na yanuyanu qo Druadrua, raica? Druadrua toka qo. Keda sa gade oti mai Mali, au sa lesu tale ga mai na yanuyanu o Kia. Vakabula tiko vei ira na marama kei na turaga ni Aro, vakabula sara tiko vei turaga ni koro mai Kia, mai Aro, mai Kia. Vanuitaka ni o ni na vakarorogo tale tiko ga mai ena veitalanoa nikua. Raica qo, levu na veiyanuyanu ra ciri tiko qo, e? Ia, nikua eda na gade e yanuyanu o Drodro. E? Qo na ka au taleitaka ragone, ena mape kei Viti, ni rawa vei keda meda na kila tiko na noda jokarafi, e? Kua ni ko tukuna ga, ei, ko gone ni vei? Au gone ni Vanua Levu, e? Qai tukuni na nomu koro. Iko sa rai tale tu mai vakabalavu, e? Ka bibi mo kila nomu koro, kila nomu koro ni vasu, e? Ka bibi ya. Kevaka iko sega tiko ni kila, tarogi Ta vata kei Na, vuki sara vei Ta. Ta, o cei noqu koro? E? Vuki sara vei Na. Na, o cei nomu koro? E, baleta ni o dodonu mo kila tiko nomu koro kei na nomu koro ni vasu. E, a ka bibi ya. Na vanua cava o gole kina ena veiyasai vuravura, ke o gole sara i Japani, se o gole sara i Idia, se o gole i Amerika, i vei na vanua, o gone tiko ga ni Viti. E, dua na ka bibi ya ragone, e? Mo da kila na vanua eda cavutu mai kina, ia nikua eda na gole tiko ki na vanua vakaturaga o Namuka. E, ia, da sa raica oti mai na mape ragone. Qo, e, na yasana vakaturaga o Macuata, qo na yanuyanu o Drodro. Eda na gade tiko kina nikua. Dua na italanoa makawa au kauta tiko yani ena vanua vakaturaga o Drodro, vakabula tiko yani vei kemuni kece sara. Na yanuyanu o Drodro e rauta tiko ni 391 na kilomita vakarivirivi na kena raba, kena balavu. E rua tiko na koro rau tiko e Drodro. E, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, o cei e rua na koro rau kune tiko mai Drodro? Kevaka o ni kila ni vola mai ena noqu taqa ni veva e ra qo, e rua na koro e tiko mai Drodro. E, na yanuyanu qo Drodro eda sarava tiko qo. Yanuyanu o Drodro, ke o gone ni Drodro, ni bula vinaka, meu sa bula sia. E, bula vinaka Faith Hope, bula vinaka tale ga, Laite Matadigo, e, sa dede. Meu sa bula sia Laite, bula vinaka Eleni Duvuniasi, Celia Snowden, dou bula vinaka, vinaka vakalevu na sema mai, kei Viliame Vakacamena. Totoka na sema mai nikua. Kei Jima Keteca, malo bula Jima, vinaka vakalevu na veitokoni tiko mai nikua na noda na gade tiko ena tikina o Namuka. Levu na itukutuku eda na rogoca tiko nikua. Kevaka o ni kila na rua na koro e tiko ena yanuyanu o Drodro, ni biuta tale ga mai ra qo. O, vinaka vakalevu Loraini, sa sauma mai qo Loraini na noda sau ni taro. Loraini Senikuta, vinaka vakalevu Loraini. Io. O Salevukoso vata kei Delaivadra. Isa, vinaka vakalevu Loraini, vinaka vakalevu Jotivini Kacivakawalu. Raica, levu sara vei ira na wekada mai Namuka era sema tiko mai qo. Dou bula vinaka Eleni Duvuniasi, Uluivadra kei Salevukoso. Raica, e sa rua na koro eda sa rogoca ya, e? Raica, qai tarogi tale ni vaqo, o cei dua na gone ni Drodro? Iko sa na kila sara, ai, o cei nomu koro? E, sa da kila ni rua na koro tiko ena yanuyanu o Drodro. Salevukoso kei Delaivadra. Meu sa bula sia na vakarorogo tiko mai ena yanuyanu totoka o Drodro. E, ia, ni da sarava tiko na mape levu qo, eda na raica mada yani na yavusa e tiko ena tikina o Namuka. Qo na itukutuku au vakasokumuna mai, kau gadreva mo wasea yani vei kemuni. Ia, kevaka e mani lakolako e veicalati beka so na kena icavucavuti kei ra veivosoti. Vinaka, vinaka vakalevu Naitasaki, io. Me ratou vakatotolo mai Macuata, e? Totoka vakaoti na vakarorogo, e? Ia. Mai Namuka, ena itukutuku au kunea rawa qo, e 10 na yavusa e tiko ena tikina o Namuka, na yavusa o Balebale, Lakeba, o Namuka, Naisamuaga, Nasovivi, Naua, Navua, Solowaru, Visoqo kei Vunivutu. E, ya na 10 na yavusa au vakasokumuna mai. E totoka dina ni da rogoca na veiyaca ni vanua, au vakatulou saka tiko ena veidela ni yavu tabu kece sara, au sa cavuta oti yani oya. Kevaka e dua beka e na kaya beka, isa, e dua e yali tiko, e? Se dua na ka vaya, ni qai biuta ga mai vata Doctor T tale ga koya vuli tale tiko ga, e? Levu tale tiko ga na ka vulica, dua na ka noqu marautaka. Ni levu na ka vaqo, e rawa ni da mai veiwaseitaka me da rawa ni kila. Levu era dau tukuna tiko mai, Doctor T, au dau rogo vinaka vei au na rogoca na yaca ni veiyavusa. E? Io. Sa na yaca ni yavusa makawa vaqo, o, sa rogorogo vinaka dina, e? Ni levu ira qo, da dau, o ira ga na turaga, marama ena veivanua qo, era na kila tiko ga na yaca ni nodra yavusa, e? Ia ni da mai vulica vata vaqo, rogorogo vinaka dina, e? Rogorogo sia, e? Rogorogo vinaka ni da mai rogoca. Ia. Koya na 10 na yaca ni yavusa. Na wilika tale yani vei kemuni na vakarogo tiko mai, na 10 qo ko kunea mai qo: Balebale, Lakeba, Namuka, Naisamuaga, Nasovivi, Naua, Navua, Solowaru, Visoqo kei Vunivutu. E totoka dina na yaca ni so na noda veiyavusa vaka oqo. E rogorogo vinaka dina. Ia, da na raica mada ni qo na yaca ni veikorokoro. E? Sa da rogoca oti ya na yaca ni koro kece au sa rogo oti ya, da vakavinavinaka vei iratou na yanuyanu o Druadrua. E? Ia, qo da na gole yani ki na veiyaca ni, e? Yaca ni koro. Vei kemudou kece, tukuni 13. 13 na yaca ni koro ena tikina o Namuka. Na matai sara ga ni koro o Visoqo. Karua o Lakeba. Katolu o Nabubu. Kava Nasovivi. Kalima Naua. Kaono Gevo. Kavitu Naisamuaqa. Kawalu Cawadevo. Kaciwa Qelewara. Ka10 Nasovi. Ka12 Delaivadra kei Ravuka. E, raica o Salevu Kosova kei Delaivadra, o rau na koro mai Druadrua. E, qo na yanuyanu eda na gade tiko kina nikua ragone. Ia, totoka dina ni da qai rogoca qo na yaca ni 13 na koro. Da na tamani wiliwili levu. E, 13 na koro ena tikina o Namuka. Laveliga, ke o dua vei ira na gone sa cavuta oti na yaca ni nomu koro. E? Dua vei iratou na 13 ya. E? Rogo vinaka, e? Io, vinaka vakalevu ragone na sema tiko mai na noda tukuni kei na noda veiwasei ena tikina o Namuka. Ia, na koro o Visoqo, e cavuti tiko kina na turaga na Tui Namuka. Qo na kena icavuti vakaturaga ki vua na qaqa na Tui Namuka. E tukuni tiko ni vakaitikotiko na turaga na Tui Namuka ena koro o Visoqo. E vakabula sara tiko vei kemuni na sema tiko mai na koro vakaturaga o Visoqo. Au kila ni na rogo vinaka tiko yani na biau livaliva, na veitalanoa. Gole sara tiko yani na vualiku kei Pasifika mai Hawaii ena bogi vinaka nikua. E, qo sa oti qo na 7. Voleka tale tiko na 8 ena bogi vei keitou i ke. E, ia au kila vei kemudou mai Viti se voleka tiko na 6 ena yakavi ni siga Moniti. Keitou se Siga Tabu tiko nikua ragone. Ia, ia, na 13 na yaca ni koro. E, levu sara na ka da vulica nikua. Ia, eda na gade tiko ki Druadrua. E, vei kemuni na vakarorogo tiko mai ragone, o ni sa rogoca oti na rua na yaca ni koro ya, e. Salevu Koso vata kei Delaivadra. E, qo na rua na koro e Druadrua. Ia, na noda italanoa, e dua tale ga na video lekaleka au na qai wasea yani vei keda nikua. Qo dua na video makawa sara ragone, au a biuta vata ena yabaki sa oti se na yabaki ni muri, me baleta tiko e dua na manumanu rairai vinaka. Na manumanu qo ragone, e nodratou manumanu vakamareqeti na wekada mai Druadrua. E? Dina taucoko sa kei Veitogavi, dina, e? Tiko tale ga na Namuka, e na yasana vakaturaga o Lau. Donu vinaka. E tiko tale ga na Nomuka mai Toga. E? Au kila vei kemuni na wekada ni sema tiko mai, na veiwekani mai Namuka, mai Vanua Levu. Kei kemuni tale ga na wekada mai Namuka i Lau. Kevaka e tiko e dua na italanoa makawa ka semati kemuni, ni wasea tale ga mai ena noda veitalanoa qo, e? Totoka vakaoti. E, sa vinaka vakalevu sara Elenoa Tisawau. Donu vinaka, e, sa vinaka vakalevu. Dou, vaka o dou ririko so na gauna, Ni de lakolako na cavuta cala beka so na yaca ni koro, kere veivosoti tiko yani vei kemuni. Io, donu vinaka Naitasaki, e tiko dua na isema makawa, e? O Namuka i Lau vata kei Namuka mai Vanua Levu. Dua na gauna keirau a veitalanoa kina kei Paula Qereti, a wasea tale tiko ga o koya na italanoa makawa oqo. Au na qai tovolea meu na qai biuta yani na video oqo. Baleta na veivanua era dau gole kina na noda qase, era kauta voli na yaca ni vanua era cavutu mai kina, e? Qo na isema tiko ni veiwekani na yaca ni vanua. Se place name, se na kena yaca vakaperitania. Ia, vei ratou nikua sa na gade sara ki Namuka, ki Druadrua. E? Ni bula, ni bula vinaka. Vei kemuni kece ra gone ni sema tiko mai, sa levu koso, sa levu koso kei Delaivadra. Au nuitaka ni oni na taleitaka na italanoa oqo. Oqo dua na noda tukuni lekaleka sara. E vakamacalataki tiko kina na nona vanua era cavutu mai kina o ira na nodra qase na wekada mai na yanuyanu o Druadrua. E? Oe, ni sa varogo mai ra gone. Naka vakalevu na sema mai. Tikotiko kina ena dua na gauna makawa sara. E tiko kina e dua na turaga na yacana o Saqa. E? O Saqa oqo koya e gole sara mai o koya mai na yasana vakaturaga o Tailevu. Ena dua na vanua ka vakatokai tiko o Kubuna. Qo dua na gauna makawa, qo sa vica vata na udolu na yabaki sa oti qo. Na gauna makawa, ena nodra soko voli ka ra vaqara vanua na noda qase ena gauna makawa. Na gauna sa ratou vodo mai kina na waqa vakaviti, sa biubiu mai o Saqa, sa ratou vosa sara ena vosa ni veivakalougatataki o ratou na nona qase. Ratou sa tukuna vua, Saqa, sa na biuta na nodatou vanua e Kubuna, o sa na gole yani mo laki vaqara vanua. Na vanua o na gole kina, mo kakua ni guilecava na vanua o cavutu mai kina. Sa qai soko mai o koya ena dua na waqa vakaviti rairai vinaka, vodo mai kina na turaga oqo o Saqa. Soko voli mai, soko voli mai ena loma ni wasaliwa. Ena yanuyanu levu o Viti Levu, me na nona vaqara vanua me gole mai ki Vanua Levu. Gole mai o koya, raica o koya ni kuvu tu na buka ena vanua vaka ki Bua. Soko tiko ga mai o koya, vata qo, koya vata kei ira tale ga na nona ilawalawa. Lewe levu ra vodo tiko mai ena waqa vakaviti rairai vinaka oqo. Ratou soko tiko mai, ratou raica ni waqa tiko na buka, toso tiko ga mai na ratou soko, waqa tiko ga mai na buka. Ratou toso tale mai vakaliuliu. Ratou raica sara dua na yanuyanu rairai vinaka. Sega tiko ni waqa kina na buka. Sa ratou nanuma sara, o, yanuyanu oqo, ratou sa na vakoro kina. Ratou sa sobu sara yani kei na yanuyanu oqo. Yanuyanu oqo na yacana o Druadrua. Ka ratou sa laki tauyavu sara ga ena koro. Ka sa tauyavutaki sara ga kina e dua na yavusa levu, ko cavuta tiko e liu ya o Vunivutu. Vunivutu e dua vei iratou na 10 na yavusa ena tikina o Namuka. Sa qai mai tiko kina o Saqa vata kei iratou na nona ilawalawa, sala vata tale tiko ga mai o koya vata kei iratou na watina, kei iratou tale ga na wekana era gole vata tiko mai ena soko balavu oqo. Sa qai mai tiko o Saqa ena nona yavusa o Vunivutu, ka sucu kina e va na luvena. Matai o Suluivulo, ena karua o Caga ni Tabale, katolu o Tamaisewa, kei na kava o Cuqulaga. Qo ratou na lewe va na luvena. Ka ratou sucu ena yanuyanu o Druadrua. Ratou sa mai dede na nodratou mai tiko, sa mai va sara na iwasewase ni tikotiko. Sa tubu na kedra wiliwili, ni ra sa ra mai vakaitikotiko na yanuyanu rairai vinaka oqo. Au bau kalougata ra gone. Au se bera ni butuka na yanuyanu oqo, au a soko ravita. Keitou a vodo tiko ena dua na waqa na yacana na Nasi Yalodina, keitou a gole tiko i Cikobia ena dua na lakolako vakacakacaka. Ka kalougata sara ni keitou soko volekata sara, ka tukuna sara mai na turaga Roko, keitou a vodo vata tiko ena siga oya, oya na yanuyanu. Keimami sarava sara yani ena neitou soko voli keitou laki tini sara ena koro rairai vinaka o Vunikodi ena ucu ni potu. De yacana tiko se na Udu Point. Ia na gauna ya na nodratou sa mai vakaitikotiko na nona matavuvale o Saqa, sa qai mai wili kina oqo me sa qai mai va na mataqali ena vanua vakaturaga o Drodro. Sa qai tiko kina oqo na va na mataqali, e yacana tiko, kena imatai o Vunivutu, kena ikarua o Qaraimasi, kena ikatolu o Rabe, kei na kena ikava o Kotolevulevulu. Au kila ni ratou na sema tiko mai qo so na gone ni Drodro, kevaka o ni rogoca eso na nomuni yaca ni mataqali oqo, sa rogorogosia dina. Rogorogo vinaka na yaca e cavuti tiko ena siga vinaka nikua. Oqo e vakabibi sara tiko ga ena yanuyanu totoka o Drodro. Ia, na gauna sa ratou sa mai vakaitikotiko ena vanua oqo o Vunivutu, sa qai mai veiliutaki tiko kina na turaga oqo, koya gole sara mai Kubuna mai Tailevu. Da qai raica na rairai tiko beka dua na veiwekani makawa. Kevaka e ratou sema tiko beka mai qo so na gone ni Drodro, se so beka na gone ni vanua vakaturaga o Namuka, rawa ni o ni wasea beka mai, e? Dau levu na gauna dau caka kina na carasala ena vuku ni kena semati tale na veiwekani makawa. Ratou sa qai mai tiko, sa mai veiliutaki tiko, sa qai dede sara na veiliutaki na turaga oqo. Ena gauna sa qai mai vakacegu kina o Saqa, sa qai mai veiliutaki kina na luvena, nona ulumatua o Sulivulo. Oti ya, sa qai mai leqa o Sulivulo, sa qai mai kena isosomi na luve i Sulivulo o Ukuvou. Sa qai mai leqa o Ukuvou, sa qai mai kena isosomi o Rasaca. Mai leqa tale o Rasaca, sa qai mai kena isosomi na tacina o Rainima. Totoka dina ni da rogoca eso na yaca vaka oqo, au kila ni vei ira na veiwekani era vakarogo tiko mai nikua, eso na yaca oqo se bula tiko beka ga ena gauna oqo. Kevaka o ni vakarogo tiko mai, au vakabula sara tiko yani vei kemuni. Na gauna sa qai mai leqa kina ka vakacegu o Rainima, sa qai kena isosomi na luvena tagane o Saro. Ia na nodra sa mai veiliutaki o Saro, da raica na kena mai vakadewataki tiko mai na tutu ni veiliutaki, qai mai yaco ena vanua o Vunivutu e dua na tamani dausiga levu. Ka sa ra qai yaco, sa ra qai toki yani Veisoqo. Toki yani Veisoqo ena yanuyanu levu o Vanua Levu. Oi, totoka vakaoti. Donu vinaka naita Naomi. E dua tale tiko ga na Namuka e tiko e Tailevu, ena vanua vakaturaga o Bau, voleka toka e Bau, e? Dina sara ga. Raica na yaca ni vanua o Namuka, era veivolekati kece tu na veivanua kece qo. Rairai tiko beka dua na veiwekani makawa, e? Sa ra qai gole yani na lewe ni vanua ena vuku ni dausiga. Sa ra qai lai tiko kina dua toka na gauna balavu. Sa ra qai lai saga me ra vakacokotaki, me ra tei na kedra kakana, me ra bulabula vinaka tale ni sa sega ni bula na kakana. Na gauna sa matua kina na kedra kakana, sa ra qai nanuma me ra sa lesu tale. Na gauna sa ra qai lesu tale kina ki Drodro, sa qai lai vakacegu na nodra turaga liuliu o Saro. Koya veiliutaki tiko na gauna e tekivu kina na dausiga levu ya, e? Sa qai veisosomitaki na luvena o Biroko. Na gauna sa qai mai nona gauna o Biroko, na ka sa qai cakava tiko o koya, dina ni tiko mai Drodro, e dau veivolekati sara o koya ki vei iratou na turaga ni Veisoqo. Ena gauna sa qai leqa kina o Biroko, sa qai kena isosomi na makubuna o Raqiyawa. Da qai raica qo, ragone, na veivanua era dui gole kina, o ira na veiwekani qo e tu na kedra isema makawa. Eratou veiwekani voleka sara na vanua qo, e yanuyanu o Drodro kei na vanua o Veisoqo. Koya tiko kina qo na turaga na Tui Namuka. E? Koya ni da qai raica, ragone, na nodra dau vakabula se me ra cakava na nodra vakacacabo o ira na veiwekani ki vua na turaga na Tui Namuka, era na cavuta vaka oqo: Vakaturaga saka ki vua na qaqa na Tui Namuka. Rogorogo vinaka dina, e? Mo qai raica ya ni tiko na veirokorokovi ra gone, na veiwekani makawa e tiko ena yanuyanu druadrua ka sema tale tiko mai vakadra ki na vanua veisau oqo. Oya ra gone na noda tukuni ena siga vinaka nikua. Lekaleka wale ga na noda veiwasei nikua, baleta na ka bibi na noda kila na veika e kilai tani kina na yanuyanu oqo o Drodro. Ia au marautaka ena vica na yabaki sa oti ena noqu a veitalanoa tiko kina kei iratou na wekaqu mai Macuata, era gole mai so na wekada era turaga kei na marama ni Namuka. Era mai tiko tale ga ena veitalanoa ena noqu ivatavata, e. Da marau sara kina vakalevu ni tiko na veiwekani vei ira na wekada ena yasana vakaturaga o Macuata, lelevu sara vei ira era sa cakacaka tu ena matanitu, ka talei kina ni da raica na yanuyanu lailai oqo druadrua, e sa bau tara tale ga na Viti na veiwekani kei na itutu lelevu era mai vakaitavitaki ira kina o ira na wekada ena vanua vakaturaga o Drodro. Ia ra gone, o ratou na wekada mai Drodro, e dua tiko na manumanu, e nodratou manumanu talei. Keratou idivi. Na manumanu oqo na bici. Laveliga mada vei ira na gone o ni vakarorogo tiko mai nikua, o cei mada vei kemuni sa raica oti na manumanu oqo na bici? Ia o ni sa rogoca na yaca ni manumanu oqo, so tale beka ga vei kemuni ni na rogoca tiko ni dua tale tiko ga na vosavosa vakaviti e vakayagataki tiko kina na vosa oqo, na yaca ni manumanu rairai vinaka oqo na bici. Ia, au a cakava e dua na video ena dua na gauna makawa sara, au na tovolea meu na wasea yani vei keda nikua, e? Me da na rawa ni da raica ka da vuli tale ga mai kina ena vuku ni manumanu oqo kei na nodra taqomaka na wekada mai na yanuyanu o Drodro na manumanu rairai vinaka oqo. Au na tovolea meu na wasea yani na kena itaba. Oti au na qai vakatabita yani me da sarava na video au biuta vata ena vosavosa vakaviti ka tiko kina na bici. Vei keda na qase cake, kevaka o ni kila na vosavosa vakaviti e tiko kina na bici, rawa ni o ni biuta mai ena noqu taqana ni veva oqo. Vinaka vakalevu, vinaka Li, Vanessa Li, totoka vakaoti, raica na manumanu na bici, levu toka na kena vosavosa vakaviti. E? Vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai nikua. Qo na manumanu na bici. Raica qo na kena rairai. Vakatulou saka tiko vei iratou na wekaqu ena yanuyanu vakaturaga o Drodro, niu sa na mai wasea saka tiko na nomudou manumanu vakamareqeti, ka talei sara kina vakalevu na siga nikua ena noda mai veitalanoa tiko, e. Da vakavinavinaka vei iratou na vuvale na Tudreu, eratou cavutu mai ena yanuyanu o Drodro. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai, totoka vakaoti na noda veitalanoa ena siga nikua, ni levu sara na ka eda na mai vulica kina, e. Eratou na vuvale na Tudreu, eratou cavutu mai ena yanuyanu o Drodro. Vukevuke tale ga ni minisita, na turaga o Mister Tudreu, Apisalomi Tudreu, ka cavutu mai ena tikina vakaturaga o Namuka. Vakavinavinaka sara tiko vei kemuni na vakarogo tiko mai nikua, levu sara na ka eda na mai veitalanoa kina, kau sa mai vakatulou saka tiko ki vei iratou na wekaqu mai Drodro niu sa na mai wasea saka tiko na nodratou manumanu totoka oqo. Ka sa saumi tiko mai qo na kena taro, vinaka vakalevu Jack V, vinaka vakalevu Vanessa Lee. Qo na manumanu na bici. Kena yacana vakaperitania na banded rail. Losena Tudreu, meu sa bulasia, vinaka vakalevu tale ga na sema tiko mai ena siga vinaka nikua. Qo na irairai ni manumanu oqo. Au kila ni se kune tiko vakalevu mai Viti, se au cala beka, au rairai au rogoca beka ni sa lutu sobu tiko na kedra wiliwili. Se kune tiko ga, sa sega ni vaka me levu me vaka i liu, e. Au nuitaka ni na dua na gauna keirau na qai veitalanoa tale kina kei Nunia Moko, na wekada mai yasana vakaturaga o Ra, o koya director ni Nature Fiji, se na Mareqeti Viti, ka ratou dau taqomaka vakalevu na veitukutuku eso me baleta na manumanu, e. Ia, da raica kina qo na manumanu qo na bici, dua na ka bibi na kena maroroi ka taqomaki, e. Kevaka ni da raica ni tiko na kena vosavosa vakaviti, me vaka sa wasei tiko mai ya, sota na bici kei na kena iula. Dua tale ga qo Naomi Naigulevu, vinaka vakalevu marama naita, moku na toa kei na isau na bici, raica? Totoka vakaoti. So na mataqali vosavosa vakaviti makawa vaqo. E vakadeitaka tiko na kena bula balavu na manumanu qo. E vakaraitaka tale ga ni o ira na noda qase era kila vinaka tale ga na yaca ni manumanu, ka kune tale ga vakalevu ena gauna ya. E, ragone. E, gauna qo, kevaka ni qai lako yani koronivuli, lako yani koronivuli mataka ni tukuna sara vei teacher, teacher, Doctor Tiko wasea tiko e dua na manumanu rairai vinaka. E, na kena yacana vakaperitania na banded rail. E, cava na kena yacana vakaviti, Laveliga? Cava na yacana vakaviti na banded rail? Ia. Qori, au sa raica na ligamu. Tukuna mai. Tukuna sara mai cake. Donu, na bici. E? Bici. Da tukuna kece na bici. Bici. E? Na kena yacana vakaperitania na banded rail. E? Vinaka vakalevu Faith Hope, vinaka vakalevu i kemuni na sema tiko mai nikua, qo na manumanu, e nodratou manumanu vakamareqeti na wekada mai Drodro. Ia, au na wasea yani na video lekaleka au a biuta vata, ragone, me baleta tiko na vosavosa vakaviti e kune kina na bici. Vei kemudou na wekaqu, o ni semata tiko mai na vosavosa vakaviti qo, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu naita Naomi Naigulevu, Jack V kei Vanessa Lee, rairai ratou na gone qo ratou dau A plus na nodratou Fijian, e? E, vinaka vakalevu Sereana Soromoi, donu vinaka na bici. Ia, da na sarava mada yani qo na video lekaleka qo, kila baleta levu na gone era vakarogo tiko mai nikua, so na tata na cana, era dau gone ni Fijian, era dau dro. E, tukuni meda lai vuli, e so ra lai kaba quawa tiko, qai da taroga yani vaqo na vosavosa vakaviti, sa sega tiko ni kila, e? Levu ga na kana quawa, sega tiko ni nanumi na vosavosa vakaviti, e? Ia. Vinaka vakalevu vei kemudou na sauma tiko mai na taro, levu sara na ka eda vulica. Ia, vei iratou na wekaqu eratou sauma mai na vosavosa vakaviti, eda qai raica kina ya. Sa matai, karua, kena ikatolu, au na wasea yani vei keda na vosavosa vakaviti qo. E, na kena ikatolu ni vosavosa vakaviti, kau na wasea yani vei keda na ketekete ni bici na lomalagi. Ketekete ni bici na lomalagi. E, kena imatai, sa cavuta mai ya o Vanessa Lee, sota na bici kei na kena iula. Vinaka vakalevu, raica? Sota na bici kei na kena iula. Kena ikarua, o Naomi Naigulevu, moku na toa kei na isau na bici. E, vei kemudou na vakarorogo tiko mai, o Naomi, rawa ni biuta mai na kena ibalebale, kei Vanessa Lee, kei Jack V. Dou biuta tale ga mai na kena ibalebale. E, na cava na ibalebale ni vosavosa vakaviti qo? E, totoka vakaoti. Ia, au na wasea yani qo na katolu ni vosavosa vakaviti ka tiko kina na bici. Ketekete ni bici na lomalagi. Ketekete ni bici na lomalagi. E, da na sarava yani qo e dua na video lekaleka au a biuta vata yani ena noqu YouTube channel, kau nuitaka vei kemuni ragone o ni na tovolea tale ga mo ni na vaka subscribe ena noqu YouTube channel. Kevaka o ni se bera tiko ni subscribe, ni kerea vei Ta vata kei Na mo ni sema kina, e. Da na sarava vata yani na noqu video qo. Au nuitaka ni o ni na taleitaka. Ni bula vinaka ragone, toso tiko ga na noda vuli ena vula i doi oqo, qo na ikava ni noda vosavosa vakaviti. Na italanoa ni bici. Ni bula vinaka ragone, na vanua cava ga o ni vakarogo tiko mai kina ena siga vinaka nikua. Ke o ni vakarogo tiko mai vavalagi, se o ni vakarogo tiko mai Viti, au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni veivakatavulici ena ivatavata oqo ni Talanoa with Doctor T. Oqo tale na nomuni qasenivuli, o Vuniwai Tarisi Vunidilo. Meda na raica sara mada yani na noda ivosavosa vakaviti ena siga nikua. Kena icavucavuti, ketekete ni bici na lomalagi. Ketekete ni bici na lomalagi. Qo ragone, kena ibalebale na kena karakarawa vinaka na lomalagi. Oti, qai mai laurai toka vakalalai na o matailalai me vaka na irairai ni vuti ni sere ni bici. Ragone, lavuleka mada ke o sa raica na bici. Dua na manumanu rairai vinaka, e? Na yaca ni bici vakavavalagi na banded rail. Na yacana tale na banded rail. Na gauna nikua ragone sa sega sara ni laurai e Viti na manumanu oqo. Da ra raica mada ni vakalailai na ibalebale ni vosa oqo. Da raica i ke ragone na bibi ni nodra kila na veika e tu vakavolivoliti keda o ira na noda qase. Era kila na lomalagi, era semata vata kei na ibulibuli ni dua na manumanu. Da raica na kena vakaperitania e tukuni toka oqo, fair clear sky with light strips of cloud like the breast of the bici. Totoka dina, e? Da raica o ira na noda qase, e levu na ka era kila tu, sema na o kei na bici. Da raica tale ga ragone, tiko tale e dua na ivosavosa vakaviti e dau tukuni vaqo, sa sega sara ga ni laurai na kena o. Sa sega sara ga ni laurai na kena o. Da raica i ke ragone na nodra kila vinaka na o, o ira na noda qase. Raica na yasa ni matau, toka kina na tolu na mataqali o eda kila tu ena vuravura oqo. Eda raica i ke ni o ira na qase era kila na balebale ni o, e vakaraitaka ya na ituvaki ni draki. Era rai tale ga na ivosavosa vakaviti e vakaraitaka ni dau kilai e dua na yanuyanu mai na o e laurai. Kevaka e sega na o, e se yawa na yanuyanu. Totoka, e? Da qai raica i ke na ibalebale ni vosavosa vakaviti oqo. Raica ragone nikua, e rua na ka eda vulica, eda vulica na bici, eda vulica tale ga na o. Kena imatai, ketekete ni bici na lomalagi, oqo e vakaraitaki ni draki vinaka, vaka tale ga na rairai ni kete ni bici mai na irairai ni o e lomalagi. Kena ikarua, sa sega sara ga ni laurai na kena o. Da vuli mai vei ira na noda qase ni o e vakaraitaka na kena sa voleka e dua na yanuyanu. Ke se yawa na yanuyanu, e sega ni laurai na kena o. Vinaka, vinaka vakalevu ragone na nomuni dau sema tiko mai ena noqu ivatavata oqo ni Talanoa with Doctor T. Eda na qai sota tale yani ena noda vuli ka tarava. Mo ni qai sema mai ena noqu YouTube channel. Vinaka vakalevu sara, au sa vakamoce yani. Ni moce mada. Okay. Vinaka vakalevu ragone. Raica ya, levu sara na ka da vulica nikua ena noda gade tiko ena tikina vakaturaga o Namuka. Vakatulou saka tiko ena yanuyanu totoka o Druadrua, ni rawa vei keda meda vulica eso na nodratou italanoa makawa ena kena tawani ena gauna makawa, e? Sema tiko na yanuyanu o Druadrua kei na vanua vakaturaga o Kubuna ena vanua makawa sara ena gauna ya, o sa kilai tiko qo na yasana o Tailevu, e? Ia na vanua eratou cavutu mai kina, e tukuni tale ga ena dua na noqu italanoa makawa tale ga kau kunea, ni dua na koro makawa volekati Druadrua kei Visoqo, e tiko kina na vanua eratou a cabe kina, e yacana tiko o Kubuna. Kevaka o ni kila beka na vanua e tiko kina na vanua ya, vei kemuni na vakarogo tiko mai, ni qai biuta tale ga mai ena noda vanua ni veitalanoa oqo, me rawa ni da veiwaseitaka kina na veitalanoa e semata tu na veiwekani ena gauna makawa sara, e? Ena nona soko mai na waqa na turaga oqo, turaga momo qaqa o Saqa, ena gauna makawa ya, ka vaqara vanua mai, mai yaco sara ki na yanuyanu totoka o Drodro. Me yacova mai na gauna oqo, era se tiko voli ga na wekada ena rua na koro, o Salevukoso kei Delaivadra. Ena koro o Salevukoso e tiko kina e rauta ni 150 na lewe ni vanua, e Delaivadra e rauta tiko ni 50 na lewe ni vanua, e taucoko 200 o ira era se vakaitikotiko ena yanuyanu totoka oqo o Drodro. Au nuitaka ni o ni marautaka na noda veitalanoa ena siga nikua ragone. Vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo mai. Levu sara na ka da vulica, da vulica tale ga kina na veiyaca ni yavusa, da vulica tale ga kina veiyaca ni koro, da vulica tale ga me baleta na yasana levu o Macuata. E dua na ka bibi ya ragone, ni da kila na vanua era sema kina na veikorokoro kece oqo, mai na koro, kei na tikina, kei na yasana, e na tu kecekece kina na yaca ni veivanua kece oqo. Kevaka o gone ni Delaivadra se o gone ni Salevukoso, e ragone, dodonu mo kila na nomu yaca ni yavusa, nomu mataqali, vata kei na nomu tokatoka. E, kevaka o kila sara na nomu kau, ke kila tale ga na nomu ika, ke kila tale ga na nomu manumanu, ko da vulica tiko nikua, sa totoka sara vakaoti. E, da vakavinavinaka ni rawa kina vei keda me da mai sema vata nikua ena noda tukuni ena veisiga Moniti. Au sa na vakamoce yani vei kemuni ragone, au nuitaka ni o ni taleitaka na nomuni veirogo talanoa nikua. Vei kemuni na qase cake, vinaka vakalevu sara vei na sema tiko mai. Au nuitaka ni na vakatitobutaka sara na noda kila ka, na noda veiwasei ena siga nikua. Au sa vakanuinui vinaka yani na dua na macawa vinaka, na macawa oqo. Au sa loloma sara tu yani mai na yatu Hawaii. Vinaka vakalevu, ni moce mada. Vinaka.